Stop vandalizm, Hanlar sarayını qorçalañız! Böyle yazılı şiarnen eki qırımtatarı biri-biri artından Bağçasarayda Hanlar sarayı ögüne çıqıp bir kişilik narazılıq aktsiyasını kösterdi. Olar işğalciler keçirgen Hanlar sarayınıñ sözde restavratsiya işlerini toqtatmağa talap etti. Polis hadimleri kelip, bir kişilik narazılıq keçirilüvine keder etmege tırıştı. Olarnen subet keçirdiler, şahsiy malümatlarını yazıp aldılar ve fotoğa çıqardılar. В своих действиях не вижу ничего противозаконного, как бы и они не видят, но хотят выяснить какую-то цель у меня. Какую-то тайную цель хотели, наверное, выяснить, не знаю. Ну, я сослался на 51-ю, и все. Были туристы, отдыхающие некоторые. Некоторые с удивлением воспринимали мой плакат, как бы, а что вам же реставрируют? Ну, после объяснений, что так не реставрируют, как бы люди понимали. А один местный, проходя, видно, что в домашней одежде, проходя один человек, пожилой мужчина, он мне сказал такие слова. Я, говорит, живу здесь, вижу, что здесь происходит. Я русский, но я тебя поддерживаю, ты молодец. Я возмущен тем, что делается в Ханском дворце. Требую, чтобы все, кто причастен к этому, задумались об ответе за свои действия и остановили подобный вандализм, что, к чему, в принципе, я и призывал. У меня на плакате было написано «Стоп вандал». Men sizni epiñizni yalvaram. Çare tapıp bizim öz özüñizni namusını kösterip, milletniñ namusını saqlanıp, tarihımıznı saqlayıq. Tarihımıznı, o bizim tamırlarımız. Balalarımız kelecegimiz, amma tarihsız balalar qırımtatar olmazlar. Fevralniñ 25-inde Hansaraynıñ qanunsız restavratsiyası toqtatılması talabınen qırımtatarı Elmaz Akimova narazılıq köstergen edi. O, Hansaraydan eliñizni çekiñiz şiarını tuta edi. Bir qadın ve kişi şiarnı kelip yırtqan edi. İşbirlikçiler bile Hansaraynıñ yoq etilüvini tasdıqladı. Sözde Rusiyeniñ Devlet Duma deputatı Ruslan Balbek sözde restavratsiya işlerini kelip baqqan. İzaatlağan vaqıt, Ukraina vaqtında da Hansaraynıñ böyle zalımca restavratsiyası keçirile edi, dedi. То есть уже в период Украины, да, ближе, наверное? Да. Ну, тоже как бы по-варварски, да, ставили в стены. Как обычно, да. работа не заканчивается. Keçken sene soñunda işğalciler Hansaraynıñ tamir işlerini başlattı. Caminiñ qadimiy tavan ağaçlarını pıçıp taşladılar. Eski örneklerini sildiler, qadimiy qırımtatar kirameti yerine zemaneviy ispan kirametini qoyalar. Bu işler qırımtatarlarnı açuvlandıra. UNESCO ise işçiler işler keçirilüvini nezaret etmek içün öz komissiyasını yarımadağa yollamağa azırlana.